Horasa manginang pajupa kita muse marhiti akka pikiran nami na mungkin boy pamorahok kita di jamita minggu nana yang sitangi honota di hari Minggu tanggal 26 Februari 2020 ima di minggu ta infokapit jamita dihita ima sian 2 Musa bin Dutulu ayat 15 sahat rodi ayat 20 sarinai turpuk dihita ima siat 2 Musa 20 ayat 15 sahat rodi ayat 20 dohot topik debata harorowan ni pasu-pasu amangnang duku jahami takkas turpukon di bagasan tangiang hupa husor hami oma akka pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita di jami tata na parjulu taingok ma pandohan ni Tuhan Yesus di Matius 5 ayat 8 martua ma parrohana ias ai idaon nasidado debata sahalinai martua ma parrohana ias ai idaon nasidado debata molo tabuan tutur pukta sihol ni roha ni si Musa marnida hamuliaon ni debata tapado muatu pandohan ni Tuhan Yesus nakin mandok martua ma nainya seroha hata na pinasahat ni Tuhan Yesuson dakolan merlaku ditikii alai merlaku dui andorakso pinasahat Tuhan Yesus petik kina robi dohotik kina neng rope namandok martua ma akana iya seroha ai idaon ni nasidado debata sihol ni rohani si Musa marnida hamuliaon ni debata dang dipatulus debata marhite na pajupang bohi alai tungso pajupang bohi pe takasdo dihilala si Musa hamuliaon ni debata buama carana marhite ha porsyaonna ide benai didok di bagasal lagu open the eyes of my heart Lord bukalah mata hatiku molidok penakin martua ma nainya seroha roha do marhite ha porsyaon na marnida debata dang si manolong na pajipang bohi rap do debata alai si manolong na marnida pambahenan ni debata gabe di ida rohama keberadaan hamuliaon ni debata imana perjolo huida hamis ya turpukto tukpe so pajupang bohi si Musa naposo ni debata na margugoyhon ibana manugihon bangsoi nakpe dihalunguton rohana alai dang nagabe mangurui hamuliaon ni debata marhite ha porsyaon ni bana dihagugoon ni debata dipandonganion ni debata disude ulaon pambahenan ni debata na pataridahon hamuliaon na alani buado amang di hari Minggu di dok di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho disondakon Tuhan de batama bohina tuho jala simarohana midaho didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaorhon madamena tuton dim buado hita mangamitonon ta amiton may di bagasan ha porsyaon roha nang pikirata nang si manolokta namarnida sudi pambahenan ni debata dingoluta namarnida sudi pangaramotion ni debata pasu-pasu ni debata jala marhitema tubuh maaka panindangion dihamuliaon ni debata toktong doi mana hadir maha hadir toktong doi mana dohot mengaramoti perdalanan ni ganup na porsea songon pangaramoti ni ibana pangaramoti ni debata di bangsona
disi Musa naposona. Alani pola ni turpuktaon hapor siahon do. Anggo pikiran jala anggo rohan ya karena soporsea. Sailuan nasida do bukti keberadaan ni debata aledang terbukti hon nasida. Saya terop do na mangalului debata jala daktar bukti hon nasida jala do honon nasida ma danga dong debata. Tidak terbukti. Hita boy membukti hon anggo secara fisik. Bohi ni debata, rupa ni debata. Dak terbukti hok kita. Atau mulu disukun buasa idok roham adong debata. Ala rohaki makatai adong do debata. Rohaki di bagasan hapor siaun makatai hagogoon do hamuliaun ni debata takas mangaramuti portibion dohot nasa jolma. Disomma hupikir hami amanginang ipola ni turpuktaon. Unak pola say lu jahita mangalului debata secara fisik dalam arti pajupang loho ibana. Pajupang bohi. Tungso pajupang pehita dohot Tuhan Yesus Kristus songot siseanna secara fisik. Dang na mengurangi hapor siaut tamaradopon ibana. Tungso pajupak pehita songon perjupangan ni si Paulus dohot Tuhan Yesus. Marhite namasa tu ibana. Datung gabi mangurui hapor siota. Rohatta marnida hamuliaun ni Tuhan debata di bagasan Yesus Kristus. Atong dia mah hapor siota ima. Ikut saya tok tong patuguota. Ikut saya tok tong tiopota, peopota. Marhite pasu-pasu ni debata naung nyata. Taida dingulus ganopari ima hanguluoni. Terkadang nasida nama katindakon dah ngadong debata. Barangkali mereka sedang mengabaikan suara hatinya. Bagaimanapun hati kita akan selalu berbicara bahwa Tuhan itu ada. Mungkin ada beberapa dari antara kita mengabaikan, tetapi mereka yang percaya akan selalu merasakan dan melihat kemuliaan Tuhan. Ikut tahilalado, habadiaun, dohot hamuliaun di debata, nama ngurupi, memasu-masu perdalanan ningoluta. Sahalinai hapor siautai, membaik kita marnida hamuliaun ni debata. Open the eyes of my heart, Lord. Buka ma parnidaan pitu ni rohaku. Ali Tuhan merhiti hapor siaun. Maka tindakon jala marnida sudi dengan basam pasu-pasum dingoluku. Ima huidahami amanginang anggiat mangurupi hita.